Sekarang ni dunia semakin tua, banyaklah virus, banyaklah itu ini masalah dia. Oh iya, ada pantun. Bangun pagi, minum kopi, sekarang masa PKP. Pandai gila. Hai. Ada lagi satu pantun pula. Hari PKP, stay rumah. Tidak lama, hari raya. Pandai saya. Ai, macam saya kenal dia. Yang TikTok ni, anu, saya tahu ni yang TikTok. Hai. Boleh berkenalan kah? Sebab saya rasa saya minat kau sebab kau idol saya dalam dunia TikTok bah ni. Boleh kah? Eh, kau siapa ini tegur-tegur saya? Ai, orang mau tegur saya sebab saya kenal kau. Kenapa sombong betul ni main TikTok ni? Bodoh. Ai. Ai, punya sombong ni budak TikTok. Sudahlah gelek-gelek begitu. Pukimak betul loh. Apalah, TikTok ya pun.